Hoy, 21 de enero del 2010. Está ocurriendo esto como hace 17 años, un 6 de enero del 1993. ¡Wow! ¿Vieron eso? Eso fue todo un trueno. ¡Qué hermoso! Y apenas se acaba de escuchar el tronido. Porque si saben, primero es la luz y después el sonido, porque avanza más lento.